Jesuh Khrih ah duhdawtmi u le nau pawl, Bawipa Pathian in thluasuah lo pe hram seh. RVA Falam Service. Tuihsun ni tiang nunnak damnak in petu Bawipa hnenah lungawi thu simin a hmin thianghlim thangṭhat tlang u sih. August ni 12 tlawngkai ni thum sun ih siar dingmi Thuthangṭha cu Matthai bung 18 cang 15 in 20 a si. A tawinak ka siar ding. Nan unau pakhat nan parih a sual ahcun va feh uhla a sualnak va sim uh. Nan thu a lo ngai a si ahcun nan unau nan ngah sal a si. Tuihsun ih siarmi Thuthangṭha sungin kan ruah tlang dingmi ih ka hrilmi cu unau ngahsalnak dot thum ti a si. Minung leilung tlun ih kan nunnak ah hin kiang le kap ah rualpi thawn, hnaṭuanpi thawn, inn khat ah siseh, khua khat ah siseh, ram pakhat sungah siseh, tlangtlang lawnglawng kan rak si ih pakhat le pakhat pehtlaih awknak ah hin nitin a tluang ringring thei lo, remawk lonak tete le thu el awknak tete le thinlung hmuh awk lo tete khi a rak ol zet ṭheu. Khrihfa le Khrihfa lakah kawhhran pakhat sung khalah cuvek ih ti ai aw lo kan ti ding, asilole thinlung hmuh aw thei lo ih remawk lonak tete a suah caan ah ziangtin rualremnak kan la sal ding, ziangtin kan ṭangtlang sal ding timi hi a thupi zet ih tuihsun ih siarmi Thuthangṭha sung hin a dotdot tein pathum in pe Bawipa Jesuh in. A pakhatnak cu va feh awla a sualnak va sim aw ti a si. Kan parih a sualtu kha amah a mawh sawn sisi, amah sisi sual sawntu ka hnenah ra seh, ngaithiam i ra dil seh, rem awknak ra tuah seh ti khi minung lam cun kan hawl ṭheu, kan hngak ṭheu. Asinain cuih rem awk sal theinak dingah a feh hmaisatu ding cu kanmah sawn a si. A sual lotu sawn, a mawh lotu sawn kha fiangten in sim, na parih a sual ahcun va feh awla ti a si. Remdaihnak tuahnak ah hin kanmah tu hi pok hmaisa ringring u sih. Kan awkam khal ṭong hmaisa ko u sih. Kan kekar khal kal hmaisa ko u sih. Kan thinlung khal in duh hmaisa u sih. Amah hman i rem lo ahcun ka um thei ve ko ti mai ding khi kan si lo ih, Khrihfa ah u le nau kan si, khuasung khat ah u le nau kan si, ramram khat sungah u le nau kan sinak pawl kan zoh tikah remawknak kha hmaisa bik ih a duhtu, a ṭongtu le a hawltu, a ṭuantu kan si ding kha Jesuh in in fial. Va feh awla, va feh uhla ti a si. Kan parih sualtu i rat ding kha hngak loin kan parih mawhnak a tuahtu kha ngaithiam in ra dil kha hngak rero sawn loin kanmah tu kha pok hmaisa u sih. Remdaihnak sersiamtu ding, tuahtu ding hi kanmah hi hmaisa kan si ringring timi hi pakhatnak ah kan thinlung ah cingkeng in thlun suak thei zuam u sih. Ziang ruangah tile remdaihnak kan tuahnak cun kanmah pahnih kan rem awk ih tlunah Bawipa Pathian ih duhmi a si, na unau na ngah sal in ti. Kan ngah sal ding kha Bawipa ih a duhmi le in fialmi a si. Ṭhenṭhek awk lan timi kha Jesuh ih duhmi a si lo. Remdaihnak hrangah kan khul rang u sih, kan awkam zaang seh, kan kekal khal zamrang hram seh, kan thinlung in remdaihnak, remawk salnak kha duh ringring seh. A pahnihnak ah, nan thu a ngai lo sile, theihpitu pakhat maw pahnih maw sawm uh ti. Rual le pi thawn, culole khua le tlang ih thuhla a nei deuhmi, kum upa deuhmi, rinsan deuhmi thawn sawm aw in va feh tlang ding khal cu in fial. Himi ah a thupi cu pakhat ih remdaihnak kan tuah ih a ngah lo hmanah a hi tluk ka tuah ih a rem lo ahcu tawk zo, kan rem awk thei lo ahcu tawk seh ti mai kha si lo in a voi hnihnak tiang kha zuam ṭenṭo ding kha Bawipa in duhsakmi a si. Cucu ziang ha ṭul? thinsaunak le tangdornak, remdaihnak kha a si thei patawp ih hawl rero bet ding kha Jesuh in in forhfial. Kanmah lawng ih a ṭhat thei lo khal si le, sung le khat maw, rinsanmi upa pawl thawn maw, ṭuanvo neitu pawl thawn maw, va ton ih remdaihnak tuah ding kha, rualremnak tuah ding kha Jesuh in in fial a si. A pathumnak ah kawhhran pawlpi thaw khal ih remdaihnak tuah ding kha in fial. Zumtu kan sinak ah hua aw thiam ding le rem aw lo ih um ringring thiam ding kan rak si lo. Remdaihnak pawlpi hmin khal in tuah thotho uh si. Curuangah a thupi sawnmi cu hi pakhat le pakhat rualremnak le ngaithiam awknak le ṭantlangnak ding, ṭuantlangnak ding a suah theinak dingin a theitawk suah rero ṭul, pumpak in siseh, rual le pi le upa pawl thawn siseh, kawhhran hmin in siseh, rualremnak le remdaihnak kha a duhtu, a hawltu kan si ringring ding kha Bawipa Jesuh in in duhsakmi a si. Curuangah kannih in nitin kan nunnak ah hi kan kiang le kan kap ah kan rual le pi kan timi hman khi voi hnih khat tete cu thinlung hmuh awk lo le rem awk lo tete a rak um ṭheu ko. Leilung tlun hi a famkim thei lo. Kanmah kan ṭhat ringring hmanah khattelei an baksamnak um ding, khattelei an ṭhat zet hmanah kanmah ih rin lopi, ruah lopi kan ṭong pangmi tla um ding, kan nuncan ziaza te ih khatlam thinlung a natter caan tla um ding. Curuangah kannih in nitin kan nunnak ah hin kan kiang le kan kap ah rem aw te le thinlung hmuh aw te ih tlangtlang, ṭuantlang, Pathian biatlang kan si ding hi Bawipa in in duhsakmi le in zirhmi a si. Cumi remdaihnak ah hin kanmah rori hi ṭuanvo neitu, a duh ringringtu le a ṭong hmaisa le a ngaithiam hmaisatu, kekal hmai a ṭhitu le kiang le kap ah remdaihnak tampi a sersiamtu le a tuahsuaktu si ringring cio a si.